Brunei 44 yan! Guys, Kahit dito man lang yan, sumaya ka. kuya, pa-shoutout. Idol Aaron Bayan Ban. Shout out, Rene Butterbon niya. Ang cute mo naman. Grabe ka naman talaga. Solid, Aaron Bayan Ban. Siya daw ipalit nyo. Solid, Aaron Bayan Ban. Guys, ayan na yung inaantay nyo, guys. Kapag guys, ayan na yung inaantay nyo, guys. Idol Aaron Bayan Ban. Hinihintay ka rin nila, pre. Nag-spam nito yung tao, pre. Thank you po. Thank you, Ma'am Lisel. Nice to meet you. Nice to meet you, Idol Aaron Bayan Ban. Sige, idol. Karangalan yan, idol. Uy, thank you po. Uy, thank you, Ma'am Lisel. Karangalan, makakasama ka sa live, Idol Aaron Bayan Ban. Grabe, idol. Karangalan, idol. Rene Butterbon niya. Napaka-pogi mo talaga, miss na kita. Oh my God, man. Pogi mo, pre. Solid, Idol. Solid, Idol. Uy, thank you Solid, po. pre. Katabi mo pa si Raisus, pre, oh. Okay, ito. Divide. Jesus. Pre, Maki Pellegrino, pre. Shit, solid. Ganyan. Solid. Maki Pellegrino pa yung isa, oh. Oh, pre, ito si Matt Cayetano. Diyan po, ah. Solid, pare. Grabe, pare. Ano pa pag-uusapan natin yan, pare? Oh, grabe. Ang pogi mo talaga, pre. Singkit yung matang, pre, pre. Pwede ka ba i-follow, Idol? Pre, nga, pre, pre. Ano ba ang pag-uusapan natin? Idol, pwede ka ba i-follow? Oh, sige, idol. Gusto kitang makalive, idol. Oh, sige, follow kita, Idol. Shit! Sobrang solid. Grabe, idol. Kanina ka po. Idol, tumukha mo nga sila na, idol. May kaya yatin doon siya. Solid, Idol Aaron Bayan Ban, guys. Interview pa mo talaga. Pre, parehas kayo ng pisngi, parehas kayo ng ilong, parehas kayo ng hairline, parehas kayo ng ngiti. Grabe, pre! Ganito pa. Oh, ayun! Solid, Idol Aaron Bayan Ban. Baka 6'3 ka rin, pre, 6'4. Baka parehas kayo ng height, pre. Ano lang ako? NBA ka na lang, pre. 5'9 lang ako, Idol. Ah, 5'9". Ah, kahit na pala tayo. Thank you, Jonah. Solid, Idol. Guys, ano guys? Ano yung nare-request nyo, guys? Live ko, guys. Nag-request nyo. Ano yung ginano nyo, guys? Idol. Guys. Sabi daw si Mark. Ay, pre, mag-acting tayo, pre. Ay, pre, mag-acting tayo, pre. Acting tayo. Pre. Paano? Yung mga parang, miss kita, baby. Pre, miss Pre. kita, pre. Pre, Pre, Matanggal ka. pre. iiyak ako ngayon, pre. Ano, pre? Hindi pa. Pre, namimiss ko na kayo, pre. Hindi ka pa ba magpapakita sa amin, pre? Miss na ka na. Namin, pre. Pre, punta na ba ako? Dumadunk mo, pre. Pre, uwi na ba ako, pre? Pre, uwi na ba ako? Uwi na, pre. Pre. Miss ko na makasama, pre. Uwi na, pre. Yung mga ano mo, pre. Pre, kamusta na si Pagkamanyakol mo, Coach? pre. Pre, kamusta na si Coach Jess? Ay, okay lang, pre. Si Coach Jess, pre. Tumawag siya sa akin kanina, pre. Nangangamusta, pre. Pucha na, tumawag siya, pre. Nasa CR, pre. Tumatae. Puto, grabe. Gara ni Coach, pre. Pre. Kamusta na ba dyan sa, ano, pre? Kamusta ba dyan sa Maynila, pre? Okay lang ba dyan? Sa Maynila. Okay naman ngayon dito sa Maynila, pre. Kamusta naman, pre? Practice niyo, pre? Nakakatamad ba, pre? Or yung mas hard yung sa atin, pre, sa... sa Mas namimiss ko yung sa atin, pre, kasi yung banding natin hindi mapapalitan. Sobrang solid. Tama, pre. Pero yung sa practice, pre, ano yung mas hard, pre? Yung dyan ba o yung Tadaba, pre? So, ano, pre, sa Dabraa. Mas hard yung sa Dabraa. Pero ngayon, pre, nakikita mo bang meron ka bang improvements, pre? Meron naman, pre, may improvements naman. Improve mo lang yung shooting mo, pre, ha? Yung sila. Yung lagi mong sinasabi sa pre, ba? Improve mo yung shooting tsaka dribbling mo, pre. Yun yung importante, pre. Yun yung laging sinasabi ko sa'yo, pre. Oo nga, pre. Pre. Kita-kita tayo. Naimudo ko na rin ngayon, pre. Kita-kita tayo soon, pre. Miss na kita, pre. Kita-kita tayo, pre. Sana Yung sabi magkita mo na nga, tayo soon. Sana magkita na tayo, pre. Sabi ko, pre, ano eh, mag-ano tayo, pre,
Magbabanding pa tayo, pre. sana Mag-reunion magbabanding pa tayo pa sa, ano, pre, sa team natin, pre. Ingat ka dyan, pre. Good luck sa mga games mo, pre. Ingat, pre. Ingat, Good pre. luck din sa mga game nyo. Pre. Ingat, pre. Ingat, pre. Mahal kita, pre. Mahal kita, Shoutout, pre. pre. Shoutout kita, pre. Sige, Rene Batarbonia. Shoutout sa iyo. Ano ba, pangalan mo, pre? Shoutout daw po kay pre. Kim Joseph muna daw po. Phil Joseph. Ito na. Go na. Video me, dul, video me. Bibidyo ka daw. Phil Joseph. Shoutout kay Phil Joseph. God bless sa iyo. Ingat ka Shoutout dyan. mo rin.